El día que confesé que era gay. Mi padrastro Luis se levantó de la mesa de la cocina como si el mundo se hubiera derrumbado bajo sus pies. Y en su muñeca brillaba el Rolex de oro de mi padre muerto. Ese que juró nunca tocar. No dijo una palabra. Solo me miró con ojos que ardían de algo que no supe descifrar: odio. Miedo. O quizás un secreto enterrado más profundo que las raíces de los castaños en las colinas de Lugo. Esa noche, cuando el eco de mi verdad aún resonaba en las paredes de nuestra casa de piedra en el casco viejo, desapareció con el reloj, vendiéndolo en una casa de empeños de la calle Raíña para pagar deudas que nadie conocía. Y yo quedé allí, roto, preguntándome si el rechazo familiar en esta Galicia conservadora era solo el comienzo de una traición que me devoraría vivo. Me llamo Sergio. Y Lugo siempre ha sido mi prisión y mi refugio. Nací en esta ciudad amurallada, donde las nieblas del Miño se cuelan por las rendijas de las casas centenarias y el viento del norte trae el olor a mar y a pino. Mi padre, Ramón, murió cuando yo tenía 12 años. En un accidente de tractor en las tierras familiares cerca de Sarria. Era un hombre de pocas palabras, con manos callosas de labrador y una risa que retumbaba como truenos lejanos en las ferias de San Froilán. Ese Rolex, un regalo extravagante de su juventud en Madrid, era su único lujo. El que se ponía los domingos para ir a misa en la catedral o para bailar un chotis con mi madre en las fiestas del pueblo. Es el tiempo que no se detiene. Hijo, me decía, ajustándoselo en la muñeca mientras yo lo observaba fascinado, soñando con herencias que entonces no entendía. Mi madre, Carmen, se hundió en el duelo como en un pozo sin fondo. Vendió parte de las tierras para pagar deudas. Y la casa se llenó de silencios que pesaban más que las campanas de la muralla. 3 años después, conoció a Luis en una romería en Honorio. Él era de aquí también. Un viudo con una hija adolescente en A Coruña. Carpintero de oficio. Con esa barba entrecana y ojos verdes que recordaban los prados de primavera. Se casaron en una ceremonia sencilla en la iglesia de Santa María. Y Luis entró en nuestras vidas como un soplo de aire fresco. O eso creí. Reparaba las vigas de la casa. Cocinaba caldeiradas los sábados y me enseñaba a tallar madera con paciencia infinita. Eres como un hijo para mí, Sergio, me decía, palmeándome el hombro con una calidez que mi padre nunca tuvo tiempo de darme. Pero debajo de esa fachada había grietas que no vi hasta que fue demasiado tarde. Crecí sabiendo que era diferente. En el instituto de Lugo, mientras los chicos hablaban de chicas en los recreos y jugaban al fútbol en la plaza del Padre Losada, yo me perdía en las miradas robadas a Javier, el capitán del equipo, o en las novelas que escondía bajo el colchón, traídas de la librería de la calle Nova. Galicia no es Madrid, aquí. El catolicismo se entreteje con las meigas y los tabúes. Y salir del armario es como desafiar a los antiguos dioses celtas. Me gradué en Bellas Artes en Santiago. Pero volví a Lugo por mi madre. Trabajando como restaurador en el Museo Provincial. Pasando días entre lienzos polvorientos y noches en bares discretos de la zona vieja. Donde los encuentros fugaces eran mi único consuelo. Luis lo sospechaba. Creo. Nunca dijo nada directo. Pero sus miradas se demoraban demasiado cuando me cambiaba de ropa en casa. O cuando llegaba tarde de una cita con amigos. Mi madre, ciega por el amor renovado, lo atribuía a su preocupación paternal. Yo, por mi parte, lo admiraba en secreto, su fuerza callada. La forma en que tallaba crucifijos para las procesiones de Semana Santa. Como si cargara el peso del mundo en sus manos. Pero el amor no era para mí. No en esa casa donde el retrato de mi padre velaba por nosotros desde la chimenea.
La cena aquella noche de octubre fue como cualquier otra, pulpo a con acento feira. Vino de Ribeira Sacra y el crepitar del fuego en la lareira. Yo había pasado el día en la muralla, dibujando las torres bajo la lluvia, pensando en cómo decírselo. Tenía 28 años, era hora. Mamá. Luis. Soy gay. Solté al fin. Con la voz temblando como las hojas de los plátanos en la plaza de Santo Domingo. Mi madre dejó caer el tenedor. Sus ojos llenos de lágrimas confusas. Hijo. Dios te ama como eres. Pero. ¿Estás seguro? Luis no habló. Solo se levantó. El rostro pálido como la luna sobre el miño. Y salió dando un portazo. Oí el motor de su furgoneta rugir en la calle empedrada. Y luego. Silencio. Al día siguiente. No volvió hasta la tarde. Entró con bolsas de la compra. Como si nada. Pero noté el vacío en su muñeca izquierda. ¿Dónde está el reloj de papá? Pregunté. El corazón acelerado. Él evitó mi mirada, murmurando algo sobre una emergencia en el taller. Mi madre. Ajena. Lo abrazó. Pero yo sabía. Fui a la casa de empeños esa misma tarde. En la calle Raíña. Un antro oscuro lleno de relojes parados y joyas olvidadas. El dueño. Un viejo con bigote torcido. Confirmó, un tipo barbudo lo trajo anoche. Rolex Submarine. Vintage. Lo vendí por 5.000 euros. Deudas. Todos tenemos las nuestras. La rabia me consumió como un incendio en los eucaliptos. ¿Cómo podía? Ese reloj no era solo metal, era mi padre. Su promesa de eternidad. El último hilo que me ataba a él. Y Luis lo había vendido el día que salí del armario. Como si mi verdad lo hubiera envenenado todo. Grité en la casa esa noche, acusándolo de homofobia disfrazada de familia. Eres un hipócrita. Vendes su memoria porque no soportas lo que soy. Él se quedó quieto. Los puños cerrados. Y por primera vez vi lágrimas en sus ojos. No lo entiendes. Sergio. No es por ti. Pero no explicó más. Mi madre lloraba en la cocina, rogándonos que parásemos. Que la familia era sagrada en esta tierra de santos y mártires. Los días siguientes fueron un infierno. Evitábamos mirarnos, la casa olía a tensión. Como a tormenta inminente. Trabajaba hasta tarde en el museo, restaurando un retablo barroco que representaba la crucifixión. Ironía cruel para mi alma sangrante. Por las noches. Salía a la muralla. Caminando bajo las 82 torres romanas. Buscando respuestas en el viento que susurraba secretos antiguos. Conocí a Pablo allí. Un profesor de historia de la Universidad de Santiago. En un bar de la calle Cruz. Era guapo. Con sonrisa fácil y acento ourensano. Y por un momento. El mundo pareció menos gris. Me besó bajo la lluvia en la puerta de mi casa. Y sentí que quizás podría amar sin miedo. Pero al día siguiente. Luis lo vio todo desde la ventana. No dijo nada. Pero su silencio era un muro más alto que el de Lugo. La traición se profundizó cuando descubrí las deudas. Mi madre, desesperada por la paz, me confesó que Luis había pedido préstamos para su taller. Herido por la crisis que azotó Galicia tras el boom inmobiliario. Es un buen hombre. Sergio. Solo está asustado. ¿Asustado? Yo lo veía como un ladrón. Un impostor que había profanado la tumba de mi padre por unos euros. Planeé confrontarlo de nuevo.
Pero el destino intervino en la forma de una llamada del empeñador, el reloj no se vendió del todo. «Chico». «Lo tengo guardado», el comprador se arrepintió. «Ven a por él si pagas lo justo». Corrí a la calle Raíña. El corazón latiendo como tambores de gaitas en una fiesta. Pagó con mis ahorros del museo. 4.000 euros que dolieron como cuchilladas. El viejo me entregó el Rolex. Envuelto en un trapo sucio. Y al abrirlo en la penumbra de la tienda. Algo cayó, una nota amarillenta. Doblada con cuidado. En la letra temblorosa de mi padre. Luis. Si lees esto. Significa que me fui antes de decírtelo. Te amé en silencio todos estos años. Cuida de Sergio, él es como tú. Un alma libre en esta tierra que ahoga los sueños. Ramón. El mundo se detuvo. La nota, escrita meses antes de su muerte. Era una confesión, mi padre había amado a Luis. No solo como amigo, sino como amante. Esos viajes a Madrid. Las noches de caza en las romerías. Todo encajaba. Luis no era mi padrastro por casualidad, era el guardián de un secreto que mi padre le había confiado. Y al vender el reloj, había intentado enterrar su propio dolor. No el mío. Salí tambaleando a la calle. La lluvia gallega lavando las lágrimas. Y el peso de la traición se transformó en una comprensión amarga. ¿Por qué no me lo dijo? ¿Por qué vendió el último puente entre nosotros? Regresé a casa al anochecer. El Rolex en el bolsillo como un talismán ardiente. Mi madre estaba en la cocina. Preparando empanada. Ajena al vendaval que se avecinaba. Luis tallaba madera en el taller adjunto. El serrín flotando como nieve en el aire. Entré sin palabras. Extendiendo la nota sobre la mesa de trabajo. Sus manos temblaron. El cuchillo cayó con un clangor metálico. Sergio. Dios mío. Por primera vez. Vi al hombre detrás de la máscara, vulnerable. Roto. Un gay como yo. Escondido en las sombras de una Galicia que devora a los suyos. Hablamos hasta la medianoche. Las palabras saliendo como un río desbordado. Mi padre y él se habían conocido en los 80. En una manifestación por los derechos LGTB en Madrid. Cuando ser queer era un pecado capital en Franco Sadou. Regresaron a Lugo como amigos. Casándose con mujeres para sobrevivir. Pero su amor era el fuego que ardía en secreto. Cuando mi padre murió, Luis juró protegernos. Pero el duelo lo consumió. Vendí el reloj porque no podía verlo más. Sergio. Cada tic-tac era un recordatorio de lo que perdí. Y cuando saliste del armario, vi en ti a Ramón. Valiente donde yo fui cobarde. Me aterrorizó que sufrieras como nosotros. La rabia se disipó, dejando un vacío lleno de empatía. Abracé a Luis por primera vez desde niño. Sintiendo su cuerpo temblar contra el mío. No era perdón fácil, había heridas que sangraban. Como la homofobia internalizada que me había hecho dudar de mí mismo. Pero en esa noche de confesiones, bajo el techo de pizarra que crujía con la lluvia, encontramos un hilo común, el amor prohibido que une generaciones. Los días siguientes fueron un torbellino de emociones. Como las tormentas que barren el Miño en invierno. Dejando todo revuelto pero limpio. Pablo. Mi breve refugio romántico. Se convirtió en confidente involuntario. Le conté todo en un café de la Plaza Mayor. Entre sorbos de queimada y el bullicio de los jubilados jugando a la brisca. Es como una telenovela gallega. Sergio. ¿Bromeó? Pero sus ojos se nublaron de comprensión. Él también había salido del armario joven.
En una Ourense donde las lenguas viperinas cortaban más que los cuchillos de cocina. El amor familiar es el más traicionero, tú da alas y luego te las arranca. Pero la paz era frágil. Mi madre descubrió la nota una semana después. Al limpiar el taller. La encontré en la sala. El papel en la mano. El rostro ceniciento como las nieblas de la Terra-Cha. ¿Esto es verdad? Tu padre y Luis. Su voz era un susurro roto. Cargado de traición y dolor acumulado. En Galicia. Donde el honor familiar es sagrado como las romerías. Esto era un terremoto. Gritó. Lloró. Nos acusó de mentiras piadosas que la habían privado de la verdad. Me casé con un fantasma. Viví en la sombra de un amor que no era mío. Luis intentó explicarse. Arrodillado a sus pies como un penitente en la Semana Santa. Pero ella lo apartó. Cerrándose en su habitación como una ostra. Yo me vi en medio. El mediador involuntario de un triángulo imposible. Amaba a mi madre con la ferocidad de un hijo único. Pero ahora veía su matrimonio como una farsa construida sobre silencios. Luis. Por su parte. Se hundió en el alcohol de los bares de la zona vela. Volviendo a casa con olor a orujo y ojos rojos. Debería irme. Sergio. Dejaros en paz. ¿Pero a dónde? A sus 50 años. Con una hija lejana y un taller endeudado. Lugo era su único puerto. Le supliqué que se quedara, la nota de mi padre no era solo una confesión. Era un mandato, cuida de Sergio. Y en el fondo, yo lo necesitaba. Él era el puente a mi padre. El hombre que había amado al mismo hombre que yo idolatraba. El conflicto estalló en la feria de San Froilán. Esa locura de octubre donde Lugo se transforma en un carnaval de gaitas. Pulpos y fuegos artificiales. Mi madre, aún dolida, insistió en ir como familia. Por las apariencias. Dijo con amargura. Caminamos por la muralla iluminada. El aire cargado de olor a empanada y castañas asadas. Pero la tensión era palpable. Pablo se unió a nosotros. Invitado por mí en un acto de desafío romántico. Tomados de la mano. Ignoramos las miradas de los vecinos, viejos chismosos de la parroquia de Santa Eulalia que susurraban maricón a nuestras espaldas. Luis caminaba atrás. Solo. Bebiendo sidra de un cuerno. Entonces ocurrió, un grupo de borrachos. Locales de las afueras. Nos rodearon cerca de la puerta del Miño. Mira al mariconcito con su novio. ¿Y el viejo? ¿Es el chulo? Las risas eran puñales. Intenté ignorarlos. Pero uno empujó a Pablo. Y la pelea estalló. Luis. En un arrebato de furia contenida. Se lanzó contra ellos como un toro en la plaza de toros, aunque en Galicia no hay corridas. Su rabia era igual de salvaje. Golpes volaron. Sangre en el empedrado, poco. Solo un labio partido. Y la policía municipal nos separó. Mi madre gritó. Horrorizada. Mientras nos llevaban a comisaría para declaraciones. En la fría sala de la jefatura. Bajo luces fluorescentes que zumbaban como avispas. La verdad salió a borbotones. Luis confesó a los agentes, y a mi madre, su orientación. Su pasado con mi padre. Todo. No soy un chulo, soy un hombre que ama a hombres. Como mi hijastro. El escándalo se extendió como pólvora, al día siguiente. La vecina de al lado. Doña Rosa. Llamó a mi madre para consolarla con chismes. La parroquia bullía, el cura de Santa María nos negó la comunión dominical. Mi madre. Abrumada. Empacó una maleta. Necesito tiempo.
Sergio. Esto es demasiado para una mujer de Lugo. La dejé ir a casa de su hermana en Viveiro. Con el corazón hecho trizas. Solo quedamos Luis y yo en la casa vacía. Los fantasmas de mi padre merodeando en cada sombra. Intentamos reconstruir, cocinábamos juntos. Tallábamos madera hasta que las manos sangraban de astillas. Hablábamos de Ramón como si estuviera vivo. Era valiente. Tu padre. Me salvó de mí mismo. Me contó Luis una noche. Junto a la lareira. El fuego danzando en su rostro arrugado. Pero yo fui el cobarde, me casé con tu madre por lástima. Por apariencias. La amo. A mi manera. Pero no como a él. Esas confesiones avivaron algo prohibido en mí. Miraba a Luis no como a un padre, sino como a un hombre herido. Atractivo en su vulnerabilidad. Una noche. Después de demasiado orujo. Nos besamos. Fue un error. Un torbellino de dolor y deseo reprimido, sus labios ásperos contra los míos. El sabor a tabaco y lágrimas. Nos separamos jadeantes. Horrorizados. No. Sergio. Esto destruiría todo. Tenía razón, era incesto emocional. Una traición a mi padre y a Pablo. ¿Qué merecía más que ser un rebote? Huí a la muralla esa madrugada. La lluvia azotando las piedras romanas como lágrimas de dioses antiguos. ¿Qué era el amor en esta tierra de megas y secretos? ¿Un bálsamo o un veneno? Llamé a Pablo. Rompiendo con él en un sollozo, no estoy listo. Lo siento. Él entendió. O fingió, los gays de Galicia sabemos de despedidas prematuras. Pero el verdadero alto trineo vino cuando mi madre regresó. No con perdón. Sino con una demanda de divorcio. No puedo vivir en mentiras. Luis. ¿Y tú? Sergio. Elige, familia o tus caprichos. Sus palabras fueron un latigazo, me vi forzado a una decisión imposible, traicionar a Luis. El guardián de mi herencia que huir. O perder a la mujer que me dio la vida. En la catedral de Lugo. Bajo los vitrales que filtraban luz sangrienta. Le supliqué que se quedara. Mamá. El amor no es posesión. Es libertad. Incluso la que duele. Ella se fue de nuevo. Esta vez a Madrid. A casa de una prima. La casa quedó en silencio sepulcral. Solo Luis y yo. Dos almas perdidas en un laberinto de piedra. Intenté trabajar. Pero el museo me despidió sutilmente, escándalos no ayudan a los turistas. Luis vendió el taller para pagar deudas. Quedándonos con lo justo para sobrevivir. Nuestras noches eran veladas de confesiones, él me habló de sus amores pasados. De Ramón besándolo en las playas de las Rías Baixas. De la culpa que lo carcomía. Yo le conté mis miedos. Mis deseos. La soledad de ser gay en una ciudad que te abraza y te ahoga. Una carta llegó entonces. De mi madre, he visto un terapeuta. El dolor es real. Pero el amor también. Volveré cuando esté lista. Cuidaos. Fue un rayo de esperanza. Tenue como el sol de noviembre sobre la muralla. Pero el destino. Caprichoso como las megas. Tenía más giros. Encontré otra nota en el Rolex. Escondida en el mecanismo, si Luis te la da. Sergio. Significa que sabe la verdad. Ama sin miedo, yo lo hice demasiado tarde. Tu padre. Lágrimas cayeron sobre el metal. Y abracé a Luis. No como amante. Sino como hermano en el exilio queer. El invierno en Lugo es un manto de niebla y melancolía.
donde el miño se vuelve plomizo y las murallas se cubren de un musgo que parece luto. Vivíamos en esa penumbra. Luis y yo. Compartiendo comidas frugales y silencios que se llenaban de recuerdos. Él encontró trabajo como jornalero en unas viñas de Ribeira Sacra. Levantándose al alba para podar uvas que no probaría hasta la vendimia. Yo. Desempleado. Me sumergí en dibujos febriles, retratos de mi padre y Luis entrelazados en abrazos imposibles. Bocetos de la muralla como cárcel y catedral. Vendí algunos en la feria de Navidad. Lo justo para pan y leña. La ausencia de mi madre era un vacío que dolía como hueso roto. Llamadas esporádicas. Frías al principio, ¿estás bien? ¿Luis te trata? Gradualmente. Se ablandó. Contando anécdotas de Madrid, el bullicio de Gran Vía. Los bares gay de Chueca que la escandalizaban y fascinaban. Allí la gente vive sin esconderse. Sergio. Quizás Galicia nos ahoga a todos. Esas palabras plantaron una semilla, ¿y si nos íbamos? Pero Lugo era nuestra sangre. Nuestras raíces celtas, abandonarlas sería traicionar el espíritu de mi padre. El conflicto renació con la llegada de Elena. La hija de Luis. 25 años. Maestra en A Coruña. Con el cabello rojo como las amapolas de los prados y una franqueza que cortaba como navaja. Vino por Navidad. Alertada por chismes de la familia. Papá. ¿Qué coño pasa? ¿Eres gay? Y el difunto Ramón. Su voz resonó en la cocina. Mientras desempacaba bombones de la costa. Luis se derrumbó. Contándole todo entre sollozos. Elena. Sorprendentemente. Lo abrazó. Joder. Papá. En el siglo XXI. Y tú escondido como en la posguerra. Pero te quiero igual. Era aliada. No enemiga, nos trajo risas forzadas alrededor de la lareira. Contando chistes ourensanos y bebiendo licor café. Pero Elena vio lo que yo negaba, la tensión entre Luis y yo. Sergio. No juegues con fuego. Él es tu padrastro. Por Dios. Discutimos en la nieve de la Plaza de la Soledad. Bajo farolas que parpadeaban como estrellas caídas. No es eso. Elena. Es complicidad. Pero en el fondo. Sabía que mi beso impulsivo había abierto una grieta. Soñaba con él. Con Ramón observándonos desde las sombras. Juzgándonos o bendiciéndonos. Despertaba sudando. Culpable. Y evitaba sus ojos en el desayuno. El punto de quiebre llegó en Reyes. Durante la cabalgata por las calles empedradas. La ciudad bullía de niños y caramelos. Pero para nosotros era un carnaval de máscaras caídas. Mi madre llamó, vuelvo mañana. Preparad la casa. Pánico y euforia se mezclaron. Luis limpió como poseído. Yo cociné mariscada gallega hasta que las manos olían a mar. Pero esa noche. Solos. El deseo estalló. Sergio. No podemos. Murmuró mientras yo lo besaba en la oscuridad del taller. El olor a madera fresca envolviéndonos. Sus manos me detuvieron. Pero tardaron demasiado. Por tu padre. Por tu madre. Nos separamos. Avergonzados. Y juramos silencio. Mi madre llegó al mediodía. Demacrada pero resuelta. Con una maleta y una terapeuta en la mente. He leído sobre familias LGTB. Quiero entender. No juzgar. La cena fue tensa, vino de albariño. Empanada de zamburiñas. Y confesiones a medias. Luis habló de su juventud.
De las redadas policiales en bares madrileños. De cómo Ramón lo salvó de una paliza en una noche de orgullo clandestino. Mi madre lloró. No de rabia, sino de empatía. Perdí a Ramón sin saberlo. Pero os tengo a vosotros. Yo. En silencio. Guardaba mi secreto, el beso. La tentación. La reconciliación fue frágil como cristal de la catedral. Días de caminatas por la muralla. Hablando de todo y nada, de las meigas que curan amores rotos. De la emigración gallega que nos había marcado. Mi madre incluso conoció a Pablo de nuevo. En una cena improvisada. Es un buen chico, admitió después. Sonrojada. Yo reanudé el romance con él. Lento. Cuidadoso. Besos bajo la lluvia que no borraban el sabor de Luis. Pero el secreto envenenaba. Una noche. Mi madre encontró el dibujo, Luis y Ramón abrazados. Con mi silueta al fondo. ¿Qué es esto? ¿Sergio? Su voz era hielo. Confesé el beso. El deseo culpable. El escándalo fue peor que el primero. ¿Estás loco? Es incesto. ¿Herejía? Gritó. Llamando a Elena por ayuda. Luis. Al enterarse. Se marchó al taller. Golpeando la puerta hasta astillarla. Me voy de esta casa. ¿No merezco esto? La familia se fracturó de nuevo. Mi madre me echó. Hasta que te cures de esta locura. Dormí en el sofá del museo. Entre estatuas mudas que juzgaban mi alma. Pablo me acogió. Pero su amor se sentía como caridad. Llamé a Luis, no te vayas. Somos más que un error. Él. Desde un bar en la calle Soidade. Sollozó, te amo como a un hijo. Sergio. Pero el deseo. Es el diablo galego. El clímax llegó en una tormenta de febrero. Cuando el Miño se desbordó. Inundando las huertas bajas. Corrí a la casa bajo el diluvio. El Rolex en el bolsillo como talismán. Encontré a Luis empacando. Mi madre suplicando que se quedara. Basta de secretos. Grité. Desplegando la segunda nota de mi padre. Él nos une. No nos separa. Leímos en voz alta, ama sin miedo. Mi madre cayó de rodillas. Abrazándonos a ambos. Perdonadme. Fui ciega. Pero el perdón no era gratis. Luis confesó, había vendido el Rolex no solo por deudas, sino para huir del dolor de verme como a Ramón. Te vi en ti. Y me aterroricé. Yo admití el beso como un grito de soledad compartida. Hablamos hasta el alba. La lluvia martilleando el tejado como un tambor fúnebre. Decidimos terapia familiar. En Santiago. Con un psicólogo que entendía las almas queer gallegas. Elena me dio. Trayendo a su novia. Una ferrolana de risa contagiosa. La familia no es sangre, es elección. Gradualmente. Reconstruimos, cenas compartidas. Risas en la romería de San Pedro. Donde bailamos juntos sin máscaras. Sin embargo, el amor romántico mío era con Pablo. Sólido ahora. Besos en la muralla que sabían a futuro. Con Luis. Era fraternidad profunda. Un lazo forjado en fuego. La primavera trajo renacimiento a Lugo. Como siempre, los castaños floreciendo en la alameda. El Miño cantando himnos de agua clara. Y las murallas reverenciando el sol con sombras danzantes. Mi madre. Transformada. Se unió a un grupo de apoyo LGTB en la ciudad.
llevando roscones a las reuniones y defendiendo a su familia contra chismes parroquiales. He vivido en la oscuridad demasiado tiempo, decía, con una sonrisa que iluminaba su rostro surcado. Luis reabrió el taller, tallando no crucifijos, sino esculturas abstractas de amantes entrelazados, arte libre. Lo llamaba, vendiéndolas a turistas en la feria de primavera. Yo volví al museo, promovido a curador de exposiciones temporales, planeando una sobre amores ocultos en la Galicia barroca. Pablo y yo nos mudamos a un piso en la calle Nova. Con vistas a la catedral, nuestras noches eran de vino y caricias. Sueños compartidos de viajes a las Rías Baixas, donde el mar lava pecados. Pero el lazo con Luis perduraba. Visitas semanales para tallar madera. Charlas sobre Ramón que curaban heridas. El verdadero cierre llegó en el aniversario de la muerte de mi padre. En junio. Bajo un sol que doraba las colinas de Sarria. Fuimos al cementerio familiar. Un campo de cruces musgosas junto a la iglesia románica. Mi madre llevó flores de hortensias. Luis el Rolex restaurado, lo había recuperado, pagando de su bolsillo. Yo leí la nota en voz alta. El viento querín las palabras como un rezo pagano. Te amé en silencio. Lágrimas colectivas. Abrazos que sellaban pactos. Allí, en la tierra que vio nacer a mi padre, Luis me dio un regalo, un colgante tallado, con la inicial de Ramón entrelazada con la mía. Para que lleves su coraje. Mi madre, redimida, nos tomó de las manos, somos imperfectos, pero juntos. No fue un final de cuento, las sombras persisten. Chismes en el mercado. Miradas en la misa. La tentación fugaz que a veces asoma en los ojos de Luis. Pero elegimos la luz, amor sin secretos. Familia reinventada. En Lugo. Ciudad de murallas que protegen y encierran. Aprendimos a volar por encima. Y así. Con el Rolex tic-tac en mi muñeca. Camino la muralla al atardecer. Pablo a mi lado. Sabiendo que el tiempo no se vende, sino se hereda. El amor. En su forma más humana. Es eso, una nota secreta que cambia todo.